fête Dieu. L'air est pur, le ciel sans nuages, l'eau branle la rosée aux fleurs et blanchit entre le feuillage. Le vallon reprend ses couleurs. Sur le lit, l'abeille bourdonne, l'oiseau vole et chante en tout lieu. Et de loin, la cloche qui sonne annonce la fête de Dieu. La route se jonche de lierre, et déjà le voile de lin blanchit les murs de la chaumière. Le pauvre, qui suit l'orphelin, vient prier le Père du monde. La bergère, dans les guérets, cache sa chevelure blonde sous la couronne de bleuets. De l'encens l'urne balancée frémit en son harmonieux. La Vierge, à la voix cadencée, suit la pompe en baissant les yeux. Des fleurs volent sur son passage, et ses frères viennent chacun offrir leur cœur modeste et sage comme un beau vase de parfum. Le long du sentier solitaire, la mère pour son nouveau-né demande à Dieu sur cette terre un sort tranquille et fortuné. Sa prière est un doux sourire, sa main effeuille quelques lits, et son regard a semblé dire « Père, bénissez votre fils. » Sur les guirlandes effeuillées, sur les tapis et les rameaux, sur les roses qu'on a cueillies, Jésus passe dans les hameaux. Comme au jour du pèlerinage, il n'a pas reposé ici que le creux du rocher sauvage, les bois ou le sein d'un ami. Ouvrez-vous, auguste portique, devant les pas du Tout-Puissant. Ébranlez-vous, cloche antique, sur le temple retentissant. Qu'aujourd'hui votre voix sonore annonce et proclame en tout lieu, devant un peuple qui l'honore, le triomphe de notre Dieu. Pour immoler à quelque idole, le vainqueur de l'Antiquité montait jadis au Capitole. Des larmes de l'humanité, sa gloire était environnée. Et le barbare inglorieux marchait, tête découronnée, devant le char victorieux. Puis sauveur, ce jour est la fête. Partout il a, sur son chemin, retracé les pas du prophète, guidé l'aveugle par la main. Visiter l'humble et le malade, bénir les champs, l'arbre greffé et l'eau pure de la cascade. C'est ainsi qu'il a triomphé. Entre la terre et Dieu, l'âme intermédiaire, d'un côté par le corps, touche à l'humanité, et par le sacrement du Christ dépositaire, et le temple qui rend sensible sur la terre l'esprit de la divinité. Alors de la nature immortelle est le prêtre, centre de l'univers, son cœur est un autel où la création se soumet à son maître. Sa prière est l'écho que la voix de chaque être fait retentir vers l'éternel. Prophète, il peut chanter. Une invisible force soulève les transports de son cœur agité. Sa muse est l'Esprit Saint, sa parole est l'écorce, où sous l'attrait humain d'une futile amorce s'enveloppe la vérité. Le monde est un grand corps, la mer est sa ceinture. Sous la tente du ciel, son front est abrité. Deux yeux toujours ouverts éclairent la nature. Une forêt dont les airs bercent sa chevelure, son âme est la divinité. Mais l'homme, reflétant ces divers phénomènes, voyant Dieu par son âme les cieux entr'ouverts, sondant de l'océan les voûtes souterraines, portant en lui le poids des choses surhumaines, est un monde dans l'univers. Le ciel même obéit à sa voix si profonde, et quand il a parlé, descend dans le Saint-Lieu, l'Éternel a rendu l'immensité féconde en prononçant un mot.
le sien créait un monde. Prêtre, le vôtre enfante un dieu.